بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا تعلم والتعليم تذكر والتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin Allahumma amin. Kita sampai pada surat Al-Kahfi pada ayat yang ke 92. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Thumma atba'a sababa hatta idza balagha بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة aj'al bainakum wa bainahum radma. Kemudian ia berpatah balik menurut jalan yang lain, sehingga apabila ia sampai di antara dua gunung, ia dapati di sisinya satu kaum yang hampir-hampir mereka tidak dapat memahami perkataan. Mereka berkata, wahai Dzulqarnain, sesungguhnya kaum Ya'juj dan Ma'juj sentiasa melakukan kerosakan di bumi. Oleh itu, setujukah kiranya kami menentukan sejumlah bayaran kepadamu dari hasil pendapatan kami dengan syarat engkau membina sebuah tembok di antara kami dengan mereka. Dia menjawab, kekuasaan dan kekayaan yang Tuhanku berikan aku menguasainya lebih baik daripada bayaranmu. Oleh itu bantulah aku dengan tenaga kamu beramai-ramai. Aku akan bina antara kamu dengan mereka sebuah tembok penutup yang kukuh. Pada pembahasan yang lalu dijelaskan tentang peranan Dzulqarnain sebagai penguasa yang adil, dan saya bahaskan tentang hukum menuntut kekuasaan daripada dua aspek orang menuntut kekuasaan. Emma mampu menghadapi tugasan dan amanah kekuasaan itu dengan benar, atau sebaliknya. Dan di dalam Al-Quran juga dinyatakan tentang kedua-duanya, tentang kuasa itu sendiri yang diberikan oleh Allah kepada orang yang mulia dan diberikan oleh Allah kepada orang yang hina. Oleh karena kuasa atau kekuasaan tidak menjadi nilai pada zat kekuasaan itu sendiri lebih daripada cara menggunakan kuasa. Dan dibahaskan pada kelas yang lalu juga berkenaan dengan peranan Dzulqarnain di dalam sebagai seorang penguasa dan juga sebagai seorang pendakwah yang menyebarkan kebaikan, sehingga beliau berjalan menuju ke arah barat dan juga timur untuk mengajak masyarakat di kawasan itu untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai kepada satu tempat yang dihuni oleh golongan orang-orang yang tidak berbicara. Hatta idza balagha baina saddaini, ketika sampai ke tempat di antara dua gunung, wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, mendapati kaum yang tidak
berbicara atau tidak mampu berbicara. Ianya adalah golongan daripada manusia yang bukan dikatakan bisu, tetapi tidak memiliki bahasa perantara untuk diucapkan oleh mereka, melainkan dengan bahasa isyarat. Bukankah di zaman kita sekarang pun juga kalau ada pembawa berita, ada gambar kecil di bawah itu, gunakan bahasa isyarat untuk memberikan pemahaman kepada orang yang memahami cara bahasa itu. Bermakna ada bahasa penghantar walaupun tidak berbentuk perkataan. Mereka yang bertemu dengan ketika didatangi oleh Dzulqarnain mengatakan, yakni ketika berkata qalu, berjumpa dengan Dzulqarnain datang ke tempat itu, mereka berkata, ya Dzulqarnaini, wahai Dzulqarnain. Ini macam mana? Katanya tak boleh berbicara, tapi dia panggil wahai Dzulqarnain. Bahasa isyarat atau bahasa yang digunakan oleh mereka untuk memahamkan kepada Dzulqarnain diungkapkan dan diterjemahkan dalam bentuk kata-kata. Yani bukan bermakna mereka berkata-kata, tapi bahasa isyarat mereka difahami oleh Dzulqarnain, dan ini kelebihan yang ada kepada Dzulqarnain memahami bahasa selain daripada bahasa perkataan. Qalu ya Dzulqarnain inna Ya'juj wa Ma'juj mufsiduna fil ard. Sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj melakukan kerosakan di atas muka bumi. Yakni golongan yang tidak berbicara tadi, atau yang menggunakan bahasa isyarat atau menggunakan bahasa medium yang dipakai oleh mereka untuk memahamkan satu kepada yang lain, adalah duduk di satu kawasan yang berhampiran dengan tempatnya Ya'juj dan Ma'juj, atau wilayah Ya'juj dan Ma'juj. Siapa Ya'juj, siapa Ma'juj? Ya'juj dan Ma'juj, terdapat banyak penafsiran tentang Ya'juj dan Ma'juj. Yang pertama, adakah Ya'juj dan Ma'juj itu manusia atau bukan? Kemudian yang kedua, Ya'juj dan Ma'juj ini merujuk kepada dua orang atau dua kabilah, atau macam mana ya, tentang status identity Ya'juj dan Ma'juj. Ada mengatakan Ya'juj dan Ma'juj bukan manusia. Namun banyak daripada termasuk ahli hadis dan Imam Al-Qurtubi juga ketika memberikan penjelasan tentang Ya'juj dan Ma'juj, mereka adalah keturunan daripada Yafith bin Nuh. Yafith bin Nuh. Yafith ini anak kepada Nabi Nuh alaihi salam. Daripada keturunan Yafith ini Ya'juj dan Ma'juj. Ianya merujuk kepada dua kabilah. Yang satu kabilah Ya'juj dan satu kabilah lagi Ma'juj. Ya'juj dan Ma'juj. Daripada kabilah ini menempati majority daripada macam-macamnya manusia yang ada di atas muka bumi ini. Ini kalau dikatakan katanya jumlah antara manusia selain daripada Ya'juj dan Ma'juj perbandingannya 6:1. Kalau anak-anak Adam ini macam-macamnya itu ada 7, 6 daripada Ya'juj dan Ma'juj. Satu daripada yang kita manusia yang kita nampak adalah yang ada di semerata dunia ini. Namun yang bahagian daripada golongan Ya'juj dan Ma'juj
5 kali ganda, 6 kali ganda daripada jumlah manusia. Ianya memberikan gambaran bahwasanya jumlah bilangan mereka itu adalah sangat banyak, Ya'juj dan Ma'juj. Mereka menafsirkan kalau Ya'juj dan Ma'juj itu adalah manusia atau keturunan daripada Yafith bin Nuh, disebabkan mereka ada bahasa, ada communicate antara mereka dengan bahasa manusia, disebabkan oleh karena berlakunya peperangan nanti mereka ada berbual satu dengan yang lain, dan juga menggunakan senjata atau menggunakan panah untuk berperang waktu munculnya Ya'juj dan juga Ma'juj. Mereka yang mengatakan bahwasanya Ya'juj dan Ma'juj adalah manusia keturunan daripada Yafith bin Nuh, mereka memiliki penafsiran juga berkenaan manusia ini lain dari segi fisikalnya dengan manusia yang ada di atas muka bumi saat ini. Sementara Ya'juj dan Ma'juj ini tidak nampak atau tidak muncul di atas muka bumi. Mereka mengatakan Imam Al-Qurtubi menukilkan beberapa riwayat kalau Ya'juj dan Ma'juj ini mempunyai size yang macam-macam. Bermula daripada size 1 jengkal sampai kepada 100 hasta lebih dari segi besarnya Ya'juj dan Ma'juj. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menceritakan tentang Ya'juj dan Ma'juj. Saya bacakan hadisnya. Di dalam Al-Qur'an pun Allah Subhanahu wa taala berfirman, hatta idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Dan ketika dibuka Ya'juj dan Ma'juj, maksudnya dibuka Ya'juj dan Ma'juj ini dinding atau tembok yang menghalang mereka itu roboh, mereka Ya'juj dan Ma'juj akan keluar daripada hadabin, yakni daripada daripada bawah tanah, karena mereka berada di bawah tanah. Itu adalah rumah mereka, dan mereka akan keluar dengan jumlah bilangan yang begitu banyak untuk merosakkan bumi ini, sehingga tidak ada apapun di atas muka bumi kecuali dirosak atau dimakan. Sehingga dikatakan dalam riwayat Ya'juj dan Ma'juj kalau melalui apa saja, termasuk kalau berjumpa dengan gajah pun juga boleh dimakan gajah, dan juga khinzir dan seumpamanya. Tidak melalui kepada tanaman kecuali akan merosakkan kepada tanaman. Tidak melalui kepada telaga atau buhaira, danau, melainkan akan diminum sampai habis, sampai kering, karena terlalu ramainya dan juga sifat tidak kenyang ketika makan. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan dalam Ibnu Majah, katanya inna Ya'juj wa Ma'juj yahfurani kulla yawmin. Yani setiap hari Ya'juj dan Ma'juj ini menggali untuk meruntuhkan dinding yang dibangun oleh Dzulqarnain setiap hari. Bila mana matahari mula terbit, mereka akan kembali lagi ke rumah, masuk ke sirdap, ke bawah tanah, dengan mengatakan esok insyaallah kita akan korek balik ini dinding. Ya, mereka ada berbual satu dengan yang lain. Dan mereka berusaha untuk meruntuhkan dinding yang dibangun oleh Dzulqarnain, sehingga walladzi nafsi biyadih, demi zat yang jiwaku berada dalam genggamannya, yakni menggambarkan bagaimana nanti bila mana Ya'juj dan Ma'juj sudah mula keluar dan merosakkan segala sesuatu di atas muka bumi ini, lalu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga jasad mereka bergelimpangan di atas muka bumi, dimakan oleh binatang-binatang. Ada beberapa hadis yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam surat Al-Kahfi, Dzulqarnain
ketika menghampiri kawasan yang dimana dihuni oleh orang-orang yang hanya boleh berbicara dengan bahasa isyarat, mereka mengadu kepada Dzulqarnain. Katanya sesungguhnya Ya'juj dan Ma'juj ini melakukan kerusakan. Mereka ini mempunyai tanaman dan mempunyai ladang. Selalu bila mana musim menuai, sudah berbuah, keluar Ya'juj dan Ma'juj untuk memakan dan merosakkan tanaman. Sehingga mereka, dalam hal ini mereka tidak dapat menikmati hasil kerja dan tanaman mereka. Maka mereka beri offer kepada Dzulqarnain, boleh tidak kamu bangunkan penghalang supaya laluan daripada wilayah yang dihuni oleh Ya'juj dan Ma'juj tertutup dan mereka tidak mengganggu kepada kami. Barulah Dzulqarnain menyetujui dengan meminta bantuan kepada mereka untuk membantunya. Akhirnya terbangunlah bangunan dinding tadi yang terbuat daripada besi dicampur dengan tembaga. Mereka mengatakan kepada Dzulqarnain, bolehkah kami berikan kepada kamu bayaran untuk kamu bangun untuk kami bangunan sad, yakni penghadang atau tembok untuk menghalang laluan Ya'juj dan Ma'juj daripada laluan antara dua gunung ini, supaya kami terselamat daripada gangguan mereka. Kata Dzulqarnain, kekuasaan yang Allah beri kepada aku lebih baik daripada harta yang kamu ingin berikan kepada kami. Yani Dzulqarnain di offer dengan bayaran, kami berikan harta kami kepada kamu untuk bangun ini tembok. Kata Dzulqarnain, yang Allah beri kepada aku daripada kekuasaan digunakan untuk yang yang baik, lebih baik daripada harta yang kamu beri kepada aku. Di sini Dzulqarnain, saya akan jelaskan Ya'juj dan Ma'juj kemudian. Di sini Dzulqarnain lebih memberikan atau menunjukkan sikap adil dan membantu kepada rakyatnya, dan bukan untuk mengambil memanfaatkan kekayaan yang ada pada mereka untuk kepentingan diri sendiri. Sehingga ketika ditawarkan pemberian dalam bentuk harta benda ditolak oleh Dzulqarnain, dan merasa apa yang diberikan oleh Allah adalah lebih baik daripada harta benda mereka. Dan tanggung jawab sebagai penguasa untuk membantu rakyatnya, itulah yang menjadi keutamaan kepada Dzulqarnain, sehingga tidak meminta apa-apa bayaran daripada mereka, akan tetapi yang diminta adalah bantuan tenaga beramai-ramai untuk membantu Dzulqarnain dalam pembangunan tembok menghalang laluan Ya'juj dan Ma'juj untuk merosakkan ladang mereka. Dengan demikian Dzulqarnain memberikan satu contoh bagaimana memimpin, bagaimana bertanggung jawab atas amanah kepimpinan itu sendiri. Qala ma makkanni fihi rabbi khairun fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubaral hadid hatta idza sawa baina as-sadafaini qala anfukhu hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufrigh alayhi qitra famasta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqba qala hadha rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan wa tarakna ba'dahum yawma idzi yamuju fi ba'd wa nufikha fi as-suri fajama'nahum jam'a. Bawalah kepada aku ketul-ketul besi, sehingga apabila ia terkumpul separas tingginya gunung, menutup lapangan antara kedua gunung itu, dia pun perintahkan mereka membakarnya dengan berkata, tiuplah dengan alat-alat kamu, sehingga apabila ia menjadikannya merah, menyala seperti api, berkatalah ia, bawalah tembaga cair supaya aku tuangkan atasnya. Maka mereka tidak dapat memanjat tembok itu, dan mereka juga tidak dapat menebuknya. Setelah itu berkatalah Dzulqarnain, ini adalah satu rahmat dari Tuhanku. Dalam pada itu apabila sampai janji Tuhanku, dia akan menjadikan tembok itu hancur lebur, dan adalah janji Tuhanku itu benar.
Dan kami biarkan pada hari itu keluar beramai-ramai, yakni Ya'juj dan Ma'juj, bercampur baur antara satu dengan yang lain, dan kemudiannya akan ditiupkan sangkakala, lalu kami himpunkan makhluk-makhluk seluruhnya di padang mahsyar. Naam. Dinding atau tembok itu dibangun dengan besi, karena besi adalah simbol kepada kekuatan. Fa anzalnal hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'u lin-nas. Dan kami turunkan besi, pada besi itu ba'sun syadidun, ada kekuatan yang luar biasa, wa manafi'u lin-nas, dan manfaat untuk manusia. Wa liya'lamallahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaib. Dan ingin diketahui siapa yang tolong Allah dan juga Rasulnya, yakni diturunkan itu besi oleh Allah subhanahu wa ta'ala agar supaya digunakan untuk menolong Allah dan juga Rasulnya. Walaupun di zaman sekarang adalah banyak digunakan besi untuk membunuh kepada orang lain, untuk membinasakan orang lain. Digunakan senjata-senjata yang massal untuk membunuh sekian meletup, akan membunuh sekian ramai orang yang mungkin sebahagian besar daripada mereka tidak berdosa. Dengan demikian, manusia banyak menggunakan salah guna pada besi yang diturunkan oleh Allah untuk kegunaan manusia, namun digunakan sebaliknya. Dijadikan tembok itu daripada besi, antara dua gunung, selebar antara dua gunung itu dibangun besi daripada sudut yang lebih hampir kepada Ya'juj dan Ma'juj, dan bahagian hujung gunung yang lebih hampir kepada perkampungan orang-orang yang tak boleh berbicara. Di antara dua gunung itu dibangun besi daripada kedua belah pihak. Dan besi yang tersusun tinggi setinggi gunung itu dibakar dengan api sampai memerah, lalu dituangkan tembaga sehingga menyatu lekat antara besi yang satu dengan besi yang lain, dan juga licin rapatnya antara besi yang disusun setinggi gunung, sehingga dengan demikian besi itu makin kuat, dan besi itu tidak ada ruang yang membolehkan kepada Ya'juj dan Ma'juj untuk memanjatnya karena dilapisi oleh tembaga. Demikian